Ife a Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Patsogolo ntchito za chitukuko cha dziko. Dr Ansah amalankhula izi m'boma la Mangochi pa mwambo wotsegulira msonkhano wapachaka wa bungwe la akatswiri ogwira ntchito la luso lamakono la ICT Association of Malawi, ICTAM. Owen Mavula wadza ndi nkhani yonse. Msonkhano wapachaka wa akatswiri a bungwe logwira ntchito za luso lamakono la ICT Association of Malawi, ICTAM, umabweretsa pamodzi akatswiri osiyanasiyana kuti awunikire momwe ntchitozi zikuyendera komanso kugawana upangiri wa momwe angapitisire patsogolo ukadaulo wa ntchitozi kuti zipindulire dziko lino. Bungweli limadziwika bwino ndi ntchito zake zotsogolera ukadaulo wa momwe ntchito za luso lamakono zingapitire patsogolo ndi kuthandiza kutukula chuma cha dziko la Malawi magawo onse a ntchito. Polankhula pamwambo wa mgonero omwe bungweli linakonza potsegulira msonkhanowu ku Mangochi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Jane Ansah wayamikira ntchito yomwe bungweli limagwira pothandizira kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Continuous training is the only way our ICT professionals can remain competitive, relevant, and ethically grounded in a rapidly evolving global digital landscape. I would like to encourage all ICT professionals gathered here today to seriously take continuous professional development. A strong profession is built on continuous learning. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wati pamene akatswiriwa akuchita zokambirana zokhudza kupititsa luso lamakono patsogolo, ndikofunikira kuti adziwe kuti mlozo wa ntchito za chitukuko omwe chipani cha Democratic Progressive, DPP, unakonza umayika patsogolo ntchito za luso lamakono ngati gawo lofunikira m'magawo osiyanasiyana, kuphatikizapo kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu komanso kulimbikitsa ntchito mu nthambi za boma. Mmawu ake, mtsogoleri wa bungwe la ICT Association of Malawi, ICTAM, a Clarence Gama, ati bungwe lawo ndi lodzipereka kulimbikitsa ntchito za luso lamakono lomwe lingathandizire ntchito za chitukuko cha dziko la Malawi. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana wati pakufunika kuti boma komanso kampani ndi mabungwe ena amene si aboma kuti agwirane manja pofuna kutukula mzinda wa Mzuzu. A Chihana anena izi atakumana ndi adindo ndi anthu ochita ntchito zamalonda ndi magulu ena okhudzidwa mu mzinda wa Mzuzu, kumenenso atsindika kuti ayika ndondomeko zimene zithandize kuthana ndi mavuto amene Amalawi akukumana nawo. Hassan Phiri walemba ripoti ili. Nthumwi zomwe zinabwera ku msonkhanowo zapempha boma kuti limange msewu watsopano wa makono, dual carriageway mchingelezi, ochoka ku Lusangazi kudutsa pa Shoprite mpaka ku Dunduzu Stadium yatsopano, bwalo la ndege la makono ndi kufulumizitsa zitukuko zina zimene zinayamba kale koma zikuyenda pang'ono-pang'ono. Nthumwizo zati ntchito zimenezo akadzigwira zithandiza kuti mzindawo usinthe. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana poyankha ati boma la President Professor Arthur Peter Mutharika ndi lodzipereka kugwira ntchitozo mogwirizana ndi abwenzi ena pa chitukuko, kuphatikizapo mabungwe ndi makampani, ponena kuti boma palokha silingagwire ntchito zonse lokha. Mzuzu City ndi city yomwe ikukula, ndiye ayenekera kuti eni ake a Mzuzu aonetsetse kuti maplaniwo akuwadziwa amene afuna tawuni yawo ikulire. Ife aboma ntchito yathu nkuwapanga support zomwe wakufuna kuti mmene wafuna kuti tawuni yawo ikhalire. Meya wa mzinda wa Mzuzu Achiyembekezo Moses ayamikira kwambiri mkumanowo ponena kuti anthu ayankhula za kukhosi kwawo zimene akufuna kuti boma liwachitire mu mzinda wa Mzuzu. Pali zambiri zomwe takambirana ndi a Second Vice President, nkhani ngati ya infrastructure, misewu yomwe tinayo mu Mzuzu momwe tifuna kumaliza. Komanso chachikulu chomwe chatisangalatsa kwambiri ndi chakuti tamvana, tagwirizana maganizo kumbali ya sanitation mu Mzuzu City. Tikufuna timkoze Mzuzu City abwererenso mmene analili kale, akhale ndithu evergreen city. Pa msonkhanowo Achihana apereka uthenga. uthenga ochokera kwa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika othokoza anthu aku Mzuzu chifukwa chovotera boma lawo kuti alamulire dziko la Malawi ndi kuti athane ndi mavuto amene anthu akukumana nawo kuphatikizapo njala. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Nyumba ya Malamulo yavomereza mabilu awiri amene athandize boma kubwereka ndalama zomangira msewu wa M1 komanso ntchito yopereka madzi kwa agenda m'boma la Mzimba. Bilu yoyamba ikuvomereza boma kubwereka ndalama zokwana 58 million euros kuchokera ku European Investment Bank yothandizira ntchito yomanga msewu, ndipo bilu yachiwiri ikuthandizira boma kubwereka $27 million kuchokera ku OPEC Fund yothandiza ntchito yopereka madzi kwa agenda. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamvekha ayamikira aphungu povomereza mabiluwa amene ati ndi ofunika pa chitukuko cha dziko lino. Zambiri mu ripoti ili la Trust Office. Ndalamazi zomwe zithandizire kumanga msewu wa M1 kuchokera mchigawo chapakati kupita kumpoto zithandizira dziko lino kukhala ndi msewu wodalirika omwe uthandizire ntchito za malonda pakati pa dziko lino komanso dziko la Tanzania. Ndipo anthu aku agenda m'boma la Mzimba akuyembekezeka kupindulanso ndi ntchito yogawa madzi yomwe ilandire ndalama zokwana 27 million United States dollars zomwe ndi pafupifupi 46 billion kwacha. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha ati chitukukochi ndi chofunikira kwambiri ku dziko lino. Tikusangalala kwambiri mabilu amene adusa padusa bilu yoyamba ya M1 msewu wa M1 imene kuyambira pa Lumbers mpaka ku Chiweta. Ndalama zimene zinalipo zimakhala zimacheperachepera, koma taonjezanso ndalama pafupi 58 million euros imene 20 million ndi grant, pamene 38 ndi ngongole, komanso ngongole ndiyotchipirapo. Ndipo mneneri wa chipani cha UTM yemwenso ndi phungu wa dera lapakati kumwanza wati ngongoleyi ndiyothandiza kamba kuti ipereka chitukuko choyenera. Nkhani ziwiri zonsezi ndi zofunika kwambiri. Tikukamba nkhani ya zaumoyo komanso tikukamba nkhani ya mayendedwe. Zokambirana ku Nyumba ya Malamulo lachitatu masana zinayamba ndi ripoti lochokera ku nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi kapena abambo komanso mabilu awiri ovomereza boma kubwereka ndalama ku European Investment Bank komanso OPEC Fund for International Development. Trust Office, MBC, Lilongwe. Khonsolo ya mzinda wa Blantyre BCC yati ili mapulani otsegula manda atsopano mu mzindawu. Izi zadza pamene pali malipoti oti manda anayamba kudzadza mu mzindawu. Mkulu oona za umoyo ku khonsolo ya mzinda wa Blantyre a Samden Seunda anati nkhani siyodetsa nkhawa chifukwa khonsoloyi ikali ndi mapulani othana ndi vutoli. Mukuonera nkhani izi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Nyumba ya Malamulo yavomereza mabilu awiri amene athandizire boma kubwereka ndalama zomangira msewu wa M1 komanso ntchito yopereka madzi kwa agenda m'boma la Mzimba. Khonsolo ya mzinda wa Blantyre yati ili ndi mapulani otsegula manda atsopano mu mzindawu. Ndipo boma lati likufuna kampani zimene sizaboma zichilimike kutenga nawo mbali pa ntchito ndi mabizinesi okhudza ntchito zofalitsa nkhani komanso luso la makono. Popitiriza nkhanizi, bungwe la ochita bizinesi la mtengatenga la Transporters Association of Malawi lati lili ndi chiyembekezo kuti boma latsopanoli lithandiza kuthana ndi mavuto okhudza mtengatenga amene anthu akhala akukumana nawo mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Frank Banda auza MBC kuti anthu ambiri ochita malonda amtengatenga anakakamizika kusiya kamba kakuti samapeza phindu. Iwo anena izi kutsatira msonkhano umene anali nawo ndi akuluakulu a boma kuphatikizapo nduna yoona zamphamvu zamagetsi a Jean Mathanga. Boma labwera latsopanoli, ife ngati ma transporter amdziko muno tikuona kuti pali mfundo zina zimene abweretsa zimene ndi mabizinesi athu tikuona kuti zikuyenda bwino. Tikudziwanso pali zina ndi zina zokuti takhala tikulingalira kuti tidakhala nawo pasi akuluakulu a boma kuti tiawuzenso maganizo athu kuti mene mene angathandize ndi muti. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.